i patrzy jaszczurczymi powiekami na siebie zdumień, na widok jego zwłok, na nasze ruchy, na chciwy gest i krok. Karki w koronkach, kaftany z wyłokami. Nawet nie nagi, bo nie żyjący już, wabi źrenice nasze żabim brzuchem. Wszystko napiętym staje się bezruchem, kiedy przed ramię otwiera ostry nóż. Cięciwe mięśnia naciągając wzdłuż, choć dawno wystrzelona strzała ducha. Stoją nade mną zdziwienie, trwoga, ciekawość odradza, tryb życia przez podamnienie, zobojętnienie i wstręt. Pragnienie rządz i zakaza, niezrozumiałych wyrazach uzasadniają istnienie osób paznokci i pięt. Tłumaczy doktor Klump narzędzie myśli, że szukamy tego, co nas trwoży w sobie, co wprawia w ruch i zatrzymuje obieg nieśmiertelności zanurzonej w krwi. Wystygłe mięso z tych dociekań drwi, żeśmy złodzieje zwłok na świeżym grobie. Coś jednak mamy, czego jemu już brak, co jednocześnie karmi i połyka. Instynkty śmieszne, zachwyt fanatyka, orkiestrą życia, co dla siebie gra. Jak długo w oku iskra drga łza, nieznana oczodołom nieboszczyka. Chwilą nade mną się pycha, chciwość nieczyste ciągła.